Hola amigos de YouTube y fanáticos del Nintendo Switch. Hoy amigos, como se los prometí que lo grabaría el jueves, pero estuve ausente y me dio hueva hacerlo, pero se los cumpliré. Ahora se los estoy cumpliendo ahorita, perdón. Bueno amigos, estuve ausente porque todavía no me recuperé de mi gargantita, estuve de huevón. Hoy amigos, pues les voy a contar por qué tengo una admiración por el personaje de Ako Kagari, el personaje, la protagonista de Little Witch Academia. ¿Por qué le tengo tanta admiración? Bueno, la razón por que le tengo tanta admiración es esto. La primera es japonesa. Su mirada de niña pues es la que me enloquece mucho. Y para ustedes los vuelven locos a ustedes cuando ven a Ako en la serie, ¿no? Y bueno, pues les presento pues mi poca colección de Ako Kagari. Ahora te le presento por qué le tengo tanta relación con el personaje. Después se lo cuento. Esta es la primera que yo saqué. Le puse le puse cartulina para que no se doblara y al final se me dobló. Y les digo por qué se me dobló. Bueno, aquí va un caso muy raro. Todas las noches me acuesto y pongo al personaje de Ako al lado de mi cama. Y por eso le tengo tanta relación. La segunda es esta. La Ako sorprendida. Bueno, cuando despierta en ese episodio 2 despierta y sale con esa expresión. Esta es la tercera. Con esa mirada de qué onda, qué pasa. Y bueno, esta la conseguí. Bueno, después se los diré. Esta es la misma de esta, pero con la mirada sonriente, mira. Miren ustedes, la sonrisa de Ako. A ver, déjame contar. Uno, dos, tres, cuatro. Esta es la quinta. Esta es la quinta Ako, mira. La cara de... ¿Qué me ven ustedes? si, si esta personaje existiera en la vida real, si les pone esa cara, van a decir... un día les podrán decirle así. ¿Qué me ven ustedes? Y bueno, la otra Ako que les enseñé en el video anterior está aquí, ya la pegué. Ustedes se preguntarán... ¿A poco pintaste la habitación? Era naranja, ahora es azul. Sí, lo pintamos de azul mi cuarto. Y no solo mi cuarto. Toda la casa es blanco con azul. Pero después les daré la razón por qué vamos a pintar. Y miren, coloqué mi cuadro de los virus diferente. Pero regresando al tema. Bien amigos, aquí les va la razón y de por qué le tengo tanta admiración a Kokagari. Repito, le tengo admiración porque es japonesa, está hermosa, está linda, su sonrisa y bueno, me vuelve loco. Y siempre pienso de una manera, de ustedes de esta manera lo van a decir que esto lo estoy diciendo de una manera muy extraño. Es como, es como si fuera una pareja mía. Lo sé, suena raro, pero así veo a este personaje de Little Witch Academia. La segunda que ustedes saben, es un personaje hermoso, está lindo, es un adolescente. Y yo también soy adolescente, todavía no llego a la adultez todavía. Y la tercera, siendo un personaje de ficción, te dan ganas de tenerla a tu lado. También suena muy raro, pero así es. Esa es mi adicción. Esa es mi adicción de por... Y de por qué tengo tanta admiración por el personaje. Bueno, muchas gracias y danos unos buenos likes, comenten aquí abajo, se suscriben al canal, comenten sin miedo. Y amigos, pues voy a estar ausente toda la semana. Así que muchas gracias y nos vemos.